Apa jegégé? Nah, ya. Nah, sané mangkin minayang titiang pidarta tilodaka, mangda nénten kiat punika ngulu padéwékan ipun. Raris mangda nénten arep punika ipun tilodaka ngraris daun bélané kapipit antuk ipun. Inggihan daun béla sané kapipit antuk tilodaka, kasintungan punika ring tengah telagané sané wénten betén punyan bélané. Duaning kawéntenané sakadi asapunika, mahawinan ical aripipun tilodaka. Rikalaning ipun padidi ring duur punyan kayu béla, mapikayun-kayun raris marawat-rawat ring sajeroning jagat, ipun ring jagat. Sané marawat ring pikayunan ipun tilodaka boya nénten tios, wantah parilaksanan ipun nyapa kadi aku dan welas asih maboros sahananing beburon ring tengah awaké. Mawetu sakadi asapunika ring pikayun raris ngrengkeng padidi punika ipun tilodaka. di tengah alas puniki, yén keneh-kenehan solah padéwékané ané sampun luas, kénten ngrengkemipun Ida Dané. Kasujatiannyane solah i déwék ento maboros serahina-rahina tuah selih gedé dosannyane. Yén keneh-kenehan né padidi padéwékané mula makardi solah jelék, serahina-rahina maboros ngaé sengkara ané ada di tengah alas. Apa buin déwék né jani sekada amati-mati wong tan berukur di tengah alasé, ngawinang sengkara ané ada di tengah alasé. Nah, né jani, wit sangkaning petengé jani, tiang iluh takut sing lakar amati-mati wong tan berukur, ngamargiang tua gina himsa karma. Halo. Iraga Ida dané titiang maka sareng sami sané nengami ragi saking carita. Lanturang titiang sané mangkin inggihan daun bila sané kapetik tur mani kapilan ring tengah teladoné. Ya. Inggihan punika daun bila sané wénten ring tengah teladoné. Ring tengah teladoné akéh pisan punika sampun mabesu. Yéning rerehang kawiaktiannyané kadi lingga nyekala punika kawéntenan ipun I Daun Bila sané kapulang ring tengah Tulungagung. Dan rasa semeng patuh. Napi malih rikalaning punika raris sampun semeng ipun I Lubdakun migbig minakadi daun bila. Tedun gegeson I Lubdakun. Saduaning sakadi asapunika sampun semengan raris tumedun ipun I Lubdaka saking punyan bilané. Ya. Raris gelis budal ngalap Raris digelis budal ipun I Lubdaka ka pondok ipuné matalak nénten polih maboro.